¡Chache! Si no, ¡ay, que te quiero, que te quiero! ¡No te haré protagonismo! ¡Rica! Este saludo el mismo. ¡Damián, No puedo creer que estás mirando esto. ¡Uy, ¡Sí! ¡Ahora, Lolo! ¡Jamaica! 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 ¡Qué duro que va a quedar, vieja! Vamos, pasale, vieja. ¡Uy, loco! Iluminate la cara, está filmando. Pásame, boludo, pásame rápido. Antes que se acabe. No voy a decir que se acabe, boludo, pará. ¡Dale! Mañana en YouTube aparece, gorriado. ¡Mañana en YouTube! Pero no se ve nada, boludo, no se ve nada. Estoy en modo noche, no se ve nada. Pásala, vieja, pásala. ¡Habla, Ricoba! Teneme. ¡Habla! Dale que tengo los vasos. Los glasos. Dale que repega, loco. ¡Ay, no pasamos nada! ¡Ya! Pará, si no te... ¡Elo! ¡Un striptease! ¡Sí! ¡No se ve nada! ¡Te queremos abrir! ¡Te pusiste mal el pedo! ¡Sí! Toque la mano de La cámara. Está re loco, boludo. ¡Cristina! ¡Desenvolvelo! ¡Qué bien! ¡Pará, culeca! ¡Para! ¡No ¡Piquete, loco, piquete! ¡No lo tiré, vieja! Mirá que vamos con el cabra, boludo. No, la baja los culiados. ¡Vamos de mierda! ¡Dale, corre, boludo! Mirá cómo quema eso, ¿no? Bien. Eso repegaba, boludo. Tú no, ha sido todo. ¿Sabes cómo pega eso, no? Hasta lo sabes cómo te lo... No, más. ¿Qué hace mierda humana ahí? Mierda humana. ¡Te quiero morir! Che. Mirá, esto me pone... Esto está re loco, Míralo. Va buscando diario para quemarlo, loco. Para. Oiga, foto. ¡Foto, culo, dale! Soy un idiota, boludo. ¡Muchachos! ¡Vamos a hacer asado! ¡Vamos a hacer asado! Cuando te vea en YouTube te queremos abrir, boludo. Ey, va a estar en YouTube, Andrés. ¡Asado! Asado. No, va a mirar. No, boludo, estamos con este team, boludo. Se la agradezco, culiao. ¡Bombero voluntario! Una casa para hacer un asado, vieja, en serio. ¡Tu casa, boludo! ¡Dale! ¡Está solo! No tengo parrilla, ¿Cuál no se tengo llama? parrilla. No tiene vaso, boludo. Ey. No, compadre. No, acá tengo. Pará. Arreglo. Loco, viene la cara, boludo. Toma. Che, hagamos asado, lo tiramos en la calle. ¡Es un rami del orto! ¡Dígame con la joda, mierda! ¿Qué? Asado, boludo, vamos con un asado. Che, este video está malísimo y no tiene sentido. Kiko, dale el chisito Kiko, boludo. Dale, Kiko, dale. Dale, Kiko. Le dio miedo, boludo. ¡Viene el piromaníaco! Pensé que lo tengo pegado en el callo, boludo. No parece el dibujo de eso. ¡Acérquese al fuego! Juliado. ¡Qué rico sos, culiao! ¡Qué rico sos, culiao! ¿Qué hace? Trae un estropajo. Anda filmando el asqueroso de Mati, culiao. ¿Dónde está Mati? Romano! Así te la bota, Romano. ¿Cómo es el asunto acá? Unas palabras para las cámaras. Unas palabras para las cámaras. Unas palabras. No, unas palabras. Unas palabras. No se ve nada. Bueno, voy a filmar una fogata que es más divertida.
Dale, Romano. La cena hizo Julio Pailer. Se hizo Julio Pailer. Hagamos el asado, vieja. ¿Y si estamos haciendo, boludo? Vamos a hacer carne. Sí, también, boludo, y van a comprar. Pané ahí. Pelado ahí. Dale, a ver. ¡Rómalo! ¡No se sucio! Y la gamba. Lelo. ¿Cuánto va a filmar? ¡Dale, se apaga! Filmé el palito de la selva de Kiko, culá. Viene de 3 cuadras para hablar, viene con los diarios. Pelado con figudo. ¡Que me haga, pelado! ¡Agarra tu fuego, ven! ¡Corre, Culeado, viene de 3 cuadras de allá con los diarios. Es un excitado, culiao. Quizá tiro que es culeado. Pero podés tirar la madera, vieja. ¡Te quiero morir! ¿Quién fue que lo empezó, boludo? ¡Madrid! ¡Fue Madrid! ¡Ah! ¿Quién fue? Magri. ¡Ah! ¡Fue Madrid! Siento que vine la cara ahora y nos llevaron todo. Está bien, re bueno, sí. ¡Hemos logrado que voy corriendo! Salimos en la tele. ¡El palo! Así se llega a observar que hay un palo prendiéndose fuego. Un coso para tomar. Se tomar. ¡Te queremos ahí! Está muy calor. No se ve una gota acá. Era como si prende fuego. Pero echarle un poquito más de madera, porque el plástico. El plástico no se va a prender fuego. Se lo ponga a ti. ¡Ya no! Ya lo consigo pire. Dale, vieja. Dale, mujer. ¡Dale que se apaga, boludo! Tenés problemas de piromanía. Dale el chasis del parque, boludo. Callate bien el chasis. Viene con los diarios. Fueguito, boludo. No, parece que prendo fuego yo. Esto se está yendo de la mano. Mira qué video. ¡Córrelo! ¡Corre, guachín! ¡Trae gomas! No. ¡Ey, prende fuego el palo bien! Guachín! ¡Mándale cohete! Guachín! ¡Ahí viene! ¡No! ¡Los huevos! ¡Ey! ¿De dónde te rebate eso? De una sala de ensayo. Para eso se va a ahogar. No, prende. Ahí viene Kiko. Bueno, cuando veamos el Chao, Kiko. No tenés, o sea, no tenés cúpulo pelado del orto. Quiero coca. ¿Y todo está filmado? ¿Te quieres morir? Está todo registrado, Juan Gatica. Juan, vos sos más borracho de la fiesta. ¿Te quieres morir? Juan, sos un borracho. Y te incrimina esa prueba que acabo de sacar. Está totalmente incriminado. Está incriminado, sos. Mira qué bueno. No, esto es muy grande, Firma eso. Para hacer una mancha, va a sacar atrás. Hay que ver ese fuego, boludo. Firma eso, Ey, por favor, este es un fuego, boludo. Acá pasó un taxi al lado. Este fuego, boludo. Pará, salta. No, dame un segundo. Estás filmando el auto. No. Este es el fuego, boludo. Mira, este es un celular filmando. Fuego al frente del ¿Filmate o puto? Van a los 10 lo corto. Es un fuego, boludo. A los 10 lo corto. ¿Cuándo te falta? ¿Cuándo te el falta? asado, 20 segundos, 15 segundos. ¿Cuánto para el asado? Este es el causante de todo el fuego. Este es el causante de todo el fuego. No. Sí, boludo. Todo vos, boludo. Eso no tiene nada que ver. Tú, boludo. Nada que ver. Va a ser vos, boludo. YouTube miente. No le crean a YouTube.
Uno. Es una